Prepárate, porque lo que estás a punto de escuchar podría cambiar para siempre la forma en la que enfrentas la carretera mojada. No estamos hablando de simples tropiezos o descuidos, sino de errores fatales que acechan en cada gota de lluvia y que, sin saberlo, cientos de motociclistas novatos cometen una y otra vez. La lluvia no perdona, y la mínima equivocación puede transformarse en un instante de terror. En este capítulo, vamos a destapar sin filtros ni suavizados los 11 errores más peligrosos que se repiten bajo el agua y que han llevado a más de uno a situaciones límite. Si alguna vez pensaste que solo es un poco de agua o que controlas bien la moto, este será el momento en el que empieces a verlo de otra manera. Aférrate fuerte, porque lo que viene no es para los confiados, es para los que quieren sobrevivir. Error número 1. No reducir la velocidad lo suficiente. En cuanto las primeras gotas tocan el asfalto, la carretera deja de ser tu aliada y se convierte en una trampa invisible. El motociclista novato, confiado y sin la experiencia que da el tiempo, cree que unos kilómetros por hora de más no hacen la diferencia. Grave error. Lo que no ve es que cada metro extra que recorre a esa velocidad puede significar la diferencia entre esquivar el peligro o fundirse contra él. El asfalto mojado roba adherencia de manera silenciosa. No avisa, no se compadece. Un charco oculto, una curva cerrada o un frenado de emergencia se transforman en una sentencia cuando la moto, ligera y rebelde, decide que ya no seguirá tus órdenes. Reducir la velocidad no es solo un consejo, es el salvavidas que muchos ignoran hasta que es demasiado tarde. Error número 2. Frenar bruscamente. La lluvia convierte cualquier intento de frenar en una jugada de alto riesgo. El novato, al verse sorprendido por un vehículo que se detiene, un peatón que cruza o una curva traicionera, recurre al instinto, apretar la maneta o pisar el freno con toda su fuerza. Lo que no sabe es que, en mojado, ese impulso es letal. La rueda pierde agarre, el neumático patina sobre la delgada película de agua y en cuestión de segundos, la moto deja de ser un vehículo para convertirse en un proyectil descontrolado. El cuerpo, antes erguido y confiado, sale disparado al mínimo bloqueo de rueda. El impacto no es solo físico, es un golpe de realidad que enseña de la manera más dura que la técnica correcta no es frenar más fuerte, sino frenar con inteligencia. Dosificación, anticipación y control, 3 palabras que, bajo la lluvia, pueden salvarte la vida. Error número 3. No aumentar la distancia de seguridad. Bajo la lluvia, cada segundo que te separa del vehículo de adelante se convierte en un escudo invisible. Pero muchos motociclistas novatos lo ignoran, creyendo que pueden reaccionar a tiempo, como lo harían en seco. Esa confianza es una trampa mortal. El asfalto mojado roba fricción, y el neumático necesita mucho más espacio para detenerse. Lo que parece un par de metros de diferencia en un frenado de emergencia se convierte en un margen inexistente. El resultado, la moto no se detiene, y el piloto, impotente, se ve lanzado directo hacia el obstáculo. En cuestión de un parpadeo, la carretera se transforma en un tablero de ajedrez, y tú eres la pieza que no tiene escapatoria. Mantener la distancia no es cortesía, es sobrevivir para ver el próximo semáforo. Error número 4. Circular por zonas peligrosas del asfalto. En días de lluvia, el pavimento esconde trampas que el ojo inexperto pasa por alto. Líneas blancas, tapas de alcantarilla, franjas de pintura vial. Bajo el sol parecen inofensivas, pero con agua encima se convierten en auténticas pistas de hielo. El motociclista novato, sin la malicia de quien ha vivido una caída por este motivo, las pisa sin miedo, hasta que la moto, de pronto, pierde agarre. La rueda trasera se desplaza, la delantera patina y la sensación de control desaparece. No hay tiempo para corregir, solo un instante de terror antes del impacto. Cada una de estas superficies resbaladizas es una emboscada preparada para el desprevenido, y evitarlas exige experiencia, precisión y una vigilancia constante del terreno. Bajo la lluvia, no basta con mirar adelante. Hay que leer la carretera como si tu vida dependiera de ello, porque en realidad así es. Error número 5. No utilizar ropa impermeable adecuada. La lluvia no solo moja,
también cala hasta los huesos. Y cuando el frío penetra la piel, los reflejos se vuelven lentos, la concentración se dispersa y cada movimiento sobre la moto se hace torpe. El motociclista novato a menudo subestima este factor. Cree que soportará la incomodidad o que no lloverá tanto. Sin ropa impermeable, cada gota se convierte en un aliado del peligro. Los guantes empapados roban sensibilidad al tacto, las manos tiemblan, la visera se empaña y la chaqueta mojada añade kilos invisibles al cuerpo. La mente empieza a pensar más en el frío que en la carretera. Y ahí es cuando llega el error fatal. No vestir la protección adecuada no solo significa pasar un mal rato, es abrirle la puerta a un accidente que pudo evitar. Error número 6. Usar neumáticos desgastados. Si el asfalto mojado es una trampa, unos neumáticos gastados son la sentencia de muerte firmada antes de arrancar. Un novato puede creer que todavía aguantan un poco más o que no es para tanto. Pero en la lluvia, el dibujo del neumático es lo único que rompe la película de agua y mantiene contacto real con el suelo. Cuando ese dibujo está casi borrado, la moto deja de agarrarse y empieza a flotar, como si se deslizara sobre aceite. Las curvas se convierten en ruletas rusas, los frenados en apuestas suicidas. Cada kilómetro recorrido con neumáticos en mal estado bajo la lluvia es una lotería. Pero aquí, el premio no es dinero, sino un derrape incontrolable, una caída violenta y la amarga pregunta que llega demasiado tarde. ¿Por qué no los cambié antes? Un motociclista prevenido lo sabe. En la lluvia, las gomas no son un accesorio. Son la diferencia entre volver a casa o no volver. Error número 7. Ignorar la formación de charcos y el riesgo de hidroplaneo. En la lluvia, un charco nunca es solo agua. Puede ocultar baches profundos, restos de aceite o una capa traicionera de lodo. Pero el novato, confiado, lo atraviesa sin pensarlo, como si fuera un simple reflejo en el pavimento. Lo que no sabe es que, al hacerlo a cierta velocidad, el neumático pierde contacto con el suelo y la moto entra en hidroplaneo. Flota sobre la película de agua, sin frenos efectivos y sin dirección precisa. En ese instante, el piloto deja de tener control. Es un pasajero más de un vehículo que avanza a ciegas. El corazón se acelera, los segundos se vuelven eternos, y cualquier intento de corregir se convierte en una maniobra desesperada. El charco, inofensivo a la vista, se transforma así en un escenario perfecto para una caída violenta. Error número 8. No ajustar la presión de los neumáticos. Pocos motociclistas novatos saben que la presión de las ruedas influye directamente en el agarre, y que bajo la lluvia esa diferencia puede ser decisiva. Circular con una presión incorrecta significa reducir la superficie de contacto o deformar el neumático, lo que altera su capacidad para evacuar el agua. El resultado, menos tracción, más inestabilidad y una moto que parece bailar sobre el asfalto mojado. A veces el error se agrava porque el piloto ni siquiera revisa la presión antes de salir, confiando en que está bien como siempre. Pero en la lluvia, lo que está como siempre puede ser mortal. Un neumático demasiado inflado rebota y patina con facilidad. Uno con poca presión se aplasta, deformando su agarre. Ambas situaciones son invitaciones abiertas al desastre. El novato lo aprende tarde. La presión adecuada no es un capricho técnico, es el único pacto silencioso que puede mantenerte en pie cuando el cielo se abre y la carretera se convierte en un espejo resbaladizo. Error número 9. No mantener una postura relajada y flexible. Bajo la lluvia, la moto exige que el piloto sea parte de ella, que su cuerpo acompañe cada movimiento con suavidad y control. Pero el novato, nervioso ante la carretera mojada, se tensa como una estatua. Sus brazos se rigidizan, los hombros se encogen y las piernas se aferran al chasis como si estuvieran soldadas. Este bloqueo corporal no solo roba capacidad de reacción, también transmite inestabilidad a la moto. En una curva, la rigidez impide que el peso se distribuya correctamente y cualquier imprevisto, un charco, una zona resbaladiza, se vuelve una amenaza imposible de esquivar. Una postura relajada permite sentir el asfalto, anticipar sus traiciones y responder con precisión. La tensión, en cambio, convierte al piloto en un pasajero torpe que lucha contra su propia máquina. Y bajo la lluvia,
esa lucha casi siempre se pierde. Error número 10. Acelerar de forma brusca. La lluvia transforma el acelerador en un arma de doble filo. El novato, al salir de un semáforo o al intentar recuperar velocidad después de una curva, gira la muñeca con demasiada confianza. El resultado es inmediato. La rueda trasera patina, pierde tracción y empieza a deslizarse de lado. Ese derrape puede parecer controlable en seco, pero con el pavimento mojado es un boleto directo al suelo. Lo más peligroso es que este error suele ocurrir cuando el piloto siente que ya pasó lo peor y baja la guardia. Un exceso de aceleración en una superficie con poca adherencia es como pedirle a la moto que te traicione. La fuerza se desborda, el neumático no logra agarrarse y la estabilidad se rompe en milésimas de segundo. Aprender a dosificar el gas bajo la lluvia no es una sugerencia, es la diferencia entre una anécdota y una ambulancia. Error número 11. Confiarse demasiado en la experiencia previa en seco. La carretera mojada no perdona a quienes creen que ya lo saben todo. Muchos motociclistas novatos, tras algunos meses o incluso semanas en la moto, adquieren un exceso de confianza que les hace pensar que la lluvia es solo un pequeño inconveniente, nada más lejos de la realidad. Conducir en seco y conducir bajo un aguacero son dos mundos distintos. En seco, la moto responde como un reflejo de tus manos. En mojado, cada orden se filtra a través de una capa de incertidumbre. El asfalto cambia de comportamiento. Las frenadas se alargan, las curvas se vuelven impredecibles. Confiarse es caer en la trampa más peligrosa, la de creer que el riesgo es menor de lo que realmente es. Y en ese momento, el agua se encarga de demostrar que siempre tuvo la última palabra. Bajo la lluvia, cada decisión cuenta, y cada error tiene un precio que puede pagarse en segundos. No importa cuántas horas hayas pasado sobre la moto en condiciones perfectas, el agua transforma cada kilómetro en un campo minado. Los errores que hemos destapado no son simples descuidos, son trampas letales que esperan el momento exacto para atacar. El novato que se adentra en una tormenta creyendo que puede improvisar, está jugando una partida contra un enemigo invisible y astuto. Sobrevivir no depende de la suerte, sino de conocer estas amenazas y actuar antes de que sea demasiado tarde. Porque en la lluvia, el verdadero desafío no es llegar más rápido, es llegar entero. Quien entienda esto, no solo vivirá para contar su experiencia, sino que aprenderá a respetar cada gota que cae del cielo, sabiendo que detrás de su aparente inocencia se esconde la fuerza capaz de derribar incluso al más confiado de los motociclistas. Quédate atento, porque en este canal la locura sobre ruedas nunca se detiene. Si este desfile de máquinas imposibles te dejó con la boca abierta, no olvides dejar tu pulgar arriba y compartir tu reacción en los comentarios. Tu opinión cuenta y queremos leerla. Y no lo olvides, suscribirte al canal y activar esa campanita, porque el próximo episodio podría mostrarte la motocicleta más insólita que hayas visto jamás. Esto fue solo el comienzo. Nos vemos en la próxima vuelta, donde el rugido de la imaginación no tiene límites.